Kudüs'e geri dönüş. 88 yıl. 88 uzun yıl boyunca Kudüs, İslam'ın elinden çıkmış olarak kaldı. Mescid-i Aksa'nın kapıları Müslümanlara kapanmıştı. Şehrin taşlarına işlenmiş ezanın sesi susmuştu. 1099'da Haçlı orduları bu şehre girdiğinde tarihçiler o günü kıyametin bir provası gibi anlattılar. Sokaklar kana bulandı. Müslümanlar, Yahudiler, hatta bazı Hristiyanlar bile bu vahşetten payını aldı. Peki bu şehir nasıl geri alındı? Ve bu geri alışı diğer tüm fetihlerden farklı kılan neydi? Bugünkü hikayemiz, çöl kumlarından yükselen bir komutan, çökmeye yüz tutmuş bir ümmet ve tarihin belki de en şerefli fethinin hikayesidir. Ben İsmail ve bu Selahaddin Eyyubi'nin hikayesi. Dünya nasıl bu hale geldi? 1095 yılı. Papa II. Urban Clermont'ta kürsüye çıktı ve bir vaaz verdi. Bu vaaz tarihin seyrini değiştirecekti. Kutsal toprakları kurtarın dedi. Müslümanlar Kudüs'ü ele geçirdi. Bu Tanrı'nın iradesine karşı bir hakarettir. Binlerce insan tek bir ağızdan bağırdı. Deus vult, Tanrı'nın iradesidir. Böylece 1. Haçlı Seferi başladı. 1096'dan itibaren Avrupa'nın dört bir yanından baronlar, şövalyeler, köylüler yola düştü. Amaç tek, Kudüs. 3 yıl süren zorlu yürüyüşün ardından 1099 yılının Temmuz'unda Haçlı orduları Kudüs surlarına ulaştı. Şehir düştü ve düştüğü gün yaşananlar yüzyıllar boyunca anlatılmaya devam etti. Haçlılar Kudüs'e girdiğinde şehirde yaklaşık 70.000 kişi yaşıyordu. Müslümanlar, Yahudiler, Hristiyanlar bir arada. İbn el-Kalanisi Şam kroniklerinde şunu yazdı. Haçlılar şehre girdiklerinde bir hafta boyunca katliam yaptılar. Mescid-i Aksa'da öldürülenlerin sayısı 70.000'i aştı. Mescid-i Aksa'nın mihrabına at bağlandı. Kubbetüs Sahra bir kiliseye dönüştürüldü. Kudüs artık Haçlı Krallığı'nın başkentiydi ve İslam dünyası derin bir şokun içindeydi. Şimdi şunu sormalıyız. Neden 88 yıl sürdü bu? Cevap basit. Bölünmüşlük. 12. yüzyılın başında İslam dünyası derin çatlaklar içindeydi. Abbasiler sembolik bir figüre dönmüştü. Mısır'da Fatımi halifeliği, Şam ve Irak'ta Selçuklu emirleri. Hepsi kendi çıkarlarını kovalıyordu. Haçlılar bu boşluğa yerleşmişti ve orada kalmaya kararlıydılar. Ta ki bir adam sahneye çıkana kadar. Selahaddin, bir komutanın doğuşu 1137 veya 1138 yılı. Tikrit Kalesi. Bu kale, Irak'ın kuzeyinde Dicle kıyısında küçük bir garnizon şehridir. O gece Eyyub bin Şadi'nin eşi bir çocuk doğurdu. Ona Yusuf adını koydular. Kimse bilmiyordu ki bu çocuk bir gün tarihin akışını değiştirecek. Selahaddin, yani Salahaddin Yusuf bin Eyyub, Kürt asıllı bir aileden geliyordu. Babası Eyyub, Zengi hanedanının hizmetindeydi. Amcası ise tanınmış komutan Şirkuh. Selahaddin büyürken sıradan bir askeri eğitim almadı. O hem kılıç hem kitap adamıydı. Kur'an'ı ezberledi, fıkıh öğrendi, tarih okudu. Ama en çok adalet kavramı onu büyüledi. İbn-i Şeddad onun biyografisinde şunu yazar. Selahaddin zulme karşı son derece hassastı. Bir mazlumun feryadını duyduğunda ne kadar yorgun olursa olsun dinler ve müdahale ederdi. 1169 yılında Selahaddin, amcası Şirkuh'un vefatının ardından Mısır'daki Zengi ordusunun başına geçti. Henüz 30'lu yaşlarındaydı. Mısır'da Fatımi halifeliği vardı. Sünni Zengi hanedanının bir komutanının bu coğrafyada otorite kurması büyük bir siyasi denklemdi. Selahaddin hem kılıcı hem kalemi kullandı. Mısır'ı kan dökmeden stabilize etti. 1171'de Fatımi halifesi vefat edince hutbeyi Abbasi halifesi adına okuttu. Böylece Mısır Sünni dünyaya yeniden kazandırıldı. Ama Selahaddin'in gözü Mısır'da değildi. O Kudüs'e bakıyordu. Selahaddin büyük bir stratejisti. O şunu anlamıştı. Kudüs'ü almak için önce arka cepheyi güvenceye almalıydı. 1174'te Nur eddin Zengi vefat etti. Selahaddin Şam'ı aldı. Ardından Halep, Musul, Yemen. 10 yıldan kısa bir sürede Selahaddin parçalanmış İslam dünyasını tek bir çatı altında topladı. Haçlı krallıkları artık İslami topraklarla çevriliydi ve Selahaddin şunu söylüyordu. Önce birlik, sonra Kudüs. Şimdi burada duralım. Çünkü Selahaddin'i anlamak için sadece savaşlarına bakmak yeterli değil. O rakiplerine bile saygıyla davrandı. Haçlı Kral 4. Baldwin, lepra hastasıydı. Genç ve hastanın biri olmasına rağmen
Selahaddin onunla anlaşmalar yaptı ve bu anlaşmalara sadık kaldı. Haçlı tarihi yazarı Ernoğul şunu aktarır: Selahaddin düşmanlarının yaralılarını bile tedavi ettirirdi. Özellikle Mısır'daki Rum ve Frank tüccarları onun yönetiminde güvende hissettiklerini aktardılar. Ama bunların hepsi Hittin Savaşı ve Kudüs'ün fethiyle bir sınav olacaktı. Hittin Zaferi. Dönüm noktası. Her büyük savaşın bir kıvılcımı vardır. Hittin'in kıvılcımı Reginald de Chatillon'du. Chatillon, Haçlı baronyalarından Kerek'in lordu ve vahşetiyle tanınan bir adamdı. Selahaddin'le yapılan ateşkes anlaşmalarını defalarca çiğnemişti. 1186 yılında Chatillon, Hicaz'a giden büyük bir Müslüman kervanına saldırdı. Malları yağmaladı, insanları öldürdü. Bazı kaynaklar bu kervanın içinde Hazreti Peygamber'in soyundan gelenlerin de bulunduğunu aktarır. Selahaddin bu haberi aldığında ellerini kaldırdı ve yemin etti: Chatillon'u kendi elimle öldüreceğim. Böylece Hittin için sayım başladı. 1187 yılı Temmuz ayı. Filistin'de sıcak bir yaz. Selahaddin Taberiye şehrini kuşattı. Bu bir tuzaktı. Haçlıların savaşmak için Akka'dan Taberiye'ye geçmesi gerekiyordu. Ama aralarında çöl vardı. Su kaynaksız 40 derece sıcaklıkta çöl. Haçlı ordusu Kral Goy de Lusignan komutasındaydı. Deneyimli komutanlar uyardı: Çölden geçme, su yok, ölürüz. Chatillon ise ısrar etti: Taberiye'yi bırakamazsınız. Kral Guy Chatillon'u dinledi ve tarihinin en büyük hatasını yaptı. Haçlı ordusu çöle girdi. Selahaddin bekliyordu. Haçlılar çölde yürürken Müslüman hafif süvariler sürekli saldırı yapıp çekiliyordu. Su yok, yiyecek yok, yorgunluk had safhada. Akşam Haçlılar Hittin boynuzları denen volkanik tepelerin yanında mola verdi. Ama dinlenemeyeceklerdi. Gece boyunca Selahaddin'in askerleri bozkırları ateşe verdi. Duman Haçlıların üstüne geldi. Nefes almak zorlaştı ve sabah Müslüman ordusu her yandan çevreledi. Haçlılar kaçacak yer bulamadı. Savaş tarihin en kapsamlı bozgunlarından biriydi. Kral Guy esir alındı. Chatillon da ve Selahaddin yeminini yerine getirdi. Chatillon'u bizzat öldürdü. Ama Kral Guy şöyle dedi: Bir kral diğer bir kralı öldürmez. Ona su verdi, yemek ikram etti. Hittin'den sonra Filistin neredeyse tamamen Müslümanların eline geçti. Sıra Kudüs'teydi. Kudüs, Ünfethi, Eylül 1187. Selahaddin ordusuyla Kudüs surlarının önünde, şehrin içinde yaklaşık 60 bin sivil vardı. Haçlı askeri az, moralleri düşük, komutanları yok. Hittin'den kaçan birkaç şövalye ve İbelinli Balyan şehri savunmaya çalışıyordu. Balyan, Selahaddin'e elçi gönderdi. Teslim şartlarınız nedir? Selahaddin başlangıçta sert bir tutum aldı ama Balyan ilginç bir hamle yaptı. Şehir teslim olmak zorunda kalırsa Müslüman kutsal mekanlarını yıkacaklarını ve tüm esirler dahil herkesi öldüreceklerini söyledi. Bu diplomatik bir baskıydı ve Selahaddin bunu değerlendirdi. 2 Ekim 1187, İslam takviminde 27 Recep, Hazreti Peygamber'in İsra ve Miraç gecesinin yıl dönümü. Bu tarihin rastlantı mı yoksa ilahi bir tevafuk mu olduğu hala tartışılır. Selahaddin şehre girdi ama bu giriş 1099'daki gibi değildi. Katliamsız, yağmasız. Selahaddin'in emriyle şehirdeki Hristiyan sakinlere dokunulmadı. Kiliseler korundu. Hristiyan halka fidye ödeme imkanı tanındı. Ödeyemeyenlerin önemli bir kısmı Selahaddin'in kendi cebinden serbest bırakıldı. Yıllarca Müslümanların giremediği Mescid-i Aksa'nın kapıları açıldı ve yıllarca susmak zorunda kalan ezan Kudüs'ün semalarında yeniden yükseldi. Şimdi çok ilginç bir şeye bakalım. Selahaddin'i en güçlü öven kaynakların bir kısmı Haçlı kroniklerinden geliyor. Haçlı tarihçisi Ernoğul şunu yazıyor: Sultan büyük bir merhametle davrandı. Hiç kimse katledilmedi. İngiliz tarihçi Richard de Templo, o Selahaddin adaleti ve şefkatiyle hem dostlarına hem düşmanlarına örnek oldu. Ve İmparatorluk Almanyası'ndan gelen elçiler bile Selahaddin'in medeniyetini ve adaletini kayıt altına aldı. Avrupa'da Selahaddin efsanesi o kadar büyüdü ki bazı Haçlı destanlarında o bir şövalye olarak tasvir edildi. Ona Saracen Şövalye lakabı takıldı. Fethin anlamı ve miras Kudüs'ün fethi, İslam dünyasında büyük bir uyanışın sembolü oldu. 88 yıldır taşınan o derin yara bir nebze sarıldı. Mescid-i Aksa yeniden Müslümanlara açıldı.
Ama Selahaddin'in mirası sadece toprak değildi. O birliğin mümkün olduğunu gösterdi. Parçalanmış bir ümmetin bir lider etrafında birleşebileceğini ve bu birliğin nasıl bir güç oluşturduğunu ispat etti. Kudüs'ün düşme haberi Avrupa'ya ulaşınca 3. Haçlı Seferi başladı. İngiltere Kralı Richard Aslan Yürekli, Fransa Kralı II. Philip ve Kutsal Roma İmparatoru bu sefere katılmak için yola düştü. Richard Aslan Yürekli müthiş bir savaşçıydı. Akka'yı geri aldı ama Kudüs'e ulaşamadı ve bu süreçte Richard ile Selahaddin arasındaki ilişki tarihte eşi görülmemiş bir karakter yarattı. Richard hastalandığında Selahaddin ona buz ve taze meyve gönderdi. Richard inatı savaşta öldüğünde Selahaddin ona yedek at yolladı. İki güçlü düşman birbirine saygı duyuyordu. 1192'de yapılan antlaşmayla Kudüs Müslümanlarda kalırken Hristiyan hacıların şehre serbestçe gidebilmesi kabul edildi. Antlaşmanın ardından Selahaddin Şam'a döndü. Hastaydı. Yıllarca süren seferler, yorgunluk, hastalık onu tüketmişti. 4 Mart 1193'te vefat etti. 55 ile 56 yaşlarındaydı. Hazinesi neredeyse sıfır. Bütün serveti sadakaya, seferlere, halka gitmişti. Onu yıkayanlar kefenini almak için bile hazinede para bulamadıklarını aktardı. Yakın adamları para toplayarak defnettirdi. İbn Şeddad şunu yazar: "Büyük bir sultan öldü ama ölümünde küçük bir çocuk gibi fakirdi. Bu onun büyüklüğünün kanıtıdır." Kapanış. Selahaddin Eyyubi tarihte eşine az rastlanır bir tablo çizdi. O savaştan önce birliği, güçten önce adaleti, fetihten önce merhameti öğretti. Kudüs'ü kan dökmeden aldı, düşmanlarına insanca davrandı ve bu tutum onu hem İslam tarihinde hem de dünya tarihinde ölümsüz kıldı. Bugün Kudüs meselesi hala çözüme kavuşturulamamış bir yara olarak gündemdedir. Ama Selahaddin'in bıraktığı ders açıktır. Birlik olmadan güç olmaz, adaletsiz güçse kalıcı olmaz. Allah Selahaddin'e ve Hıddin'de Kudüs'te şehit düşen tüm kardeşlerimize rahmet etsin. Bu videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Sorularınızı ve düşüncelerinizi yorumlarda bekliyorum. Allah'a emanet olun.